mi scuché, laga mi scuché. Ese tema sa DJ Ralph Music. E tema junto cu Chris Yao, anto, esta zona tremendo, esta zona tremendo, créame. Si mi sine creator conocí, artista na local que ta lanza na producción nobo, créame, tremendo. Ta garantizar pa un future hit. Van conversa cu J Ralph un rato. Aquí te kiko, hermano, ¿cómo está? Nos stay, nos stay, nos stay. Dank Dios, nos stay, nos stay. Tremendo, tremendo, tremendo. Un tema sigur, tremendo tema pa locual te bira my producción kinan Gerald. Contame un poco pa locual te bira gente la noche. Mas escuchele, mas escuché un preview, DJ. Back report de estudio. Hey, hey, ¿quién ya? Contame un poco, DJ. Well, entera noche ta un tema ku ma skibi tempo ku Well, no tempo ku, pero mas skibi tema ei. Letterlijk den studio kinan. Letterlijk den studio kinan. Dus Cool FM, esei ta prome kantika mi saka letterlijk skibi den e lokalidat di Cool FM. Okay. Dus, me acorda mi bin kina un, probably 11 or bijna 12 or. No, 12 or asina, 11 or. Si, 11 or PM. Mi yega studio y Desde enter dia na cas mi tata mane vibe riba melodia den mi cabeza. Dus mi graba riba mi cel, dus mi yega kinan cuminsa playing around with the keys y mientras mi ta playing around mi mane y mi mane ah, tin algo na, tin algo na, tin algo na, dus y e ta un tema tambe cu no ta Mane imaginashon pero e ta experiencia. Ok. Dus e ta e tema ta henter anochi e ta papiando di e persona ku bo kier spende e anochi kuné i bo kier spende e siguiente anochi. Wow. E siguiente anochi, e siguiente anochi. Ey, bo ta bai, ta manera Ey, bo ta bai. recurring. Ora ku bo skuch'é di bèrdat, di, Sí, di di- bèrdat, bo ta manera get into it, no? Bo ta get into it. Dus. Exactamente. Paso den, ah, den mi verse den e kantika mi bisa mi klechi djis tin bo holó. Lo no ta meskos si bon keda do. Dus e holó por tei, pero si abo no tei, dus It's not the same. It's not the same. Ah, tremendo. Con el link up entre abo cu Cresio tambe. Mi, por cierto, artista joven tambe. Ma bastante artista na joven cu basicamente link up tambe hopi fácil, no? Sí. Lo cual te bira tema aquí. Contame un poco di el link up entre abo cu Cresio tambe. E link up bij un paar luna atrás, ora mi acabi launch mi album. Dus mi tin mi, ma ser conocí cu Cloud Rich, cu ta, cu a bira un di mi bon amigonan. Y el a introducí mi na Chris y nos a bira, nos tur tres a bira un group po di friends, nos a cuminsa hang out, studio session, dus cuminsa sali, get to know each other un tiki mas. Y mas y mas nos a cuminsa gara vibe cu otro y asina mi a conoce Chris. Dus mi a conoce Chris door di Cloud Rich y the rest is history, man. The rest is in the song. It's in the song, like, letterlijk den Tiki Luna, no se worry but tanto, tanto, tanto cosa. Tremendo, tremendo mes. Si por wak tambe lo cual disfruta tambe di canción que nan Henter anochi un tema nice, un tema hopi nice mes. Nos a conversa un par di bia tambe pa lo cual te bira. Ma escucha par di tema nan colaboracion tambe como tin na caminda y het is simply nice and amazing. Pa wak kiko tur tin na caminda pa bo mes, Gerald. E canción que nan Henter anochi, wanneer bo mes a menciona, mi te kere eta algo pa cada un hende identify con eh? Yes, Escuché ba correcto. Hey, me identifica ahora asina, te ba tremendo tambe. Pa lo cual te bira e mas tanto e down tempo summer songs tambe. Dus esey mi te kere tabata boso idea tambe. Sa hey, ban ban riba chill, ban riba chill Ban vibe. riba chill vibe un rato, paso nos ta bai entrando temporada di school djis. Exactamente. Dus, djis ta september, dus sta chill, despues bai Christmas, despues januari, so cuminsa back atrobe. Yeah, exactamente. Pa lo cual te despues di e tema ki nan kiko mas no, nos expect, bai tin mas producción tambe? Ah, despues di tema ei por expect hopi mas production nan, dus mi por menciona un par di nan, sí. Mi por menciona un ku lo coming up. Mi te kere tok wel e aña aki ku ta un kantika di mi ku yama Habiba. E ta feature den dje mi tin dos otro artista tambe. Mi tin Jeremy Garcia di Holanda y mi tin Miguel Maduro di Holanda tambe. Dus conocí como Pencil Kid. Dus nos, esei ta nos, ami ku Miguel esei ta bai ta nos di dos collaboration. Pero esaki ta mi prome ku Jeremy. Dus Esei ta un kantika style di, well, e ta kompa. Dus e ta algo ku bo por expect lo coming up definitely pe aña aki, still. Toch wel? Dus. Tremendo. Tremendo. Dus basicamente bota basic, druk basic, pa lo cual te bira productions dan tambe. Gerald, mi te la, la espacio pa bo invita tur esnan escuchando pa nan solicita henter anochi. Mi ta sigur e ta bai word acepta pa comunidad completo y e ta bai ta un future hit, créeme. Espacio ta di bo, Gerald. Pa tur esnan ku ta escucha nos, ma por ta pa prome bia of pa di dos of di tres. Dus danki, danki pa tur esnan ku a stream e album riba Spotify, YouTube of riba tur e otro plataformanan di bo deseo. Dus really appreciate it. Esei ta mean a lot to me. Like, y danki pa tur esnan ku ta comment, esnan ku ta share, esnan ku ta darme un message mane, hey, what's up? You're doing something good. I really like it. I really appreciate it. Esei y bo no sa cuanto con hopi esaki ta mean pa mi. Dus, na primer lugar semper, kier agradeci Tata Dios paso nos niun no lo ta kinan sin su poder. Dus, y cada dia nos ta aim pa do better, grow den musicalmente, production wise y como un persona tambe. Dus no solamente grow mane den, den muziek so, pero grow as a person, as a human being. Dus, y henter anochi ta un step forward despues di Iluminados. Esei ta mi primer step forward y mi ta y boso por expect hopi mas production nan no similar, pero hopi production nan asina ta bay come up hopi mas den futuro. Dus y ja, ku poder di Dios nos bay sigui pusha. Of course, of course. De nan ta bo caso, herman, que menos ta letterlijk un paar di meter leu. Un of dos, mes, ah, dos of tres. Un of dos. Maneer como tin tema nobo, nos ta sigur cu placer nos ta lanza nan riba nos radio tambe seguramente. Thank you. All the best pa locual ta e canción que tambe ter anochi. Nos ta pende pe siguiente proyecto nan tambe, Jero. Thank you. Danki, Brian. Pasa feliz anochi y danki pa tur hende cu ta scucha Cool FM. O mesa, one love. Oye, hey, Zaida Jero.